Importante si pa tene na cuenta cu normalmente na un hotel ta un empleado pa un camber di hotel. Den e casonan di nos ta un empleado pa cada 10 camber. Kemen a nos dent den e infrastructura ta hopi menos, pasobra nos mester hopi menos empleado y tambe un gran parti di vacation rentals ta di local. Kemen einan bo ta wak cu tin un crecemento grandi na oportunidad di entrada pa hopi di nos localnan y tambe nos ta wak cu hopi negoshi chikito tin oportunidad di brinda un servicio na turistanan cu prome na ya no ta e caso. Si bo wak bon, hoy en dia hende ta keda diferente zonanan di Aruba, kemen no ta solamente Palm Beach ta wordo beneficia cu e consumo di turistanan. Bo ta wak restaurant full rond di Aruba ta haya turistanan. Bo por bay Urataka Center, bo ta bay Huchada, bo ta bay Bright Bakery, bo ta topa turistanan, paso nan ta kedando na un cas cerca y nan ta puntra unda mi por haya algo local y a nos por duna oportunidad na cierto di negoshi local mas chikito pa asina beneficia di turismo. Señor a menciona rato pasa cu tin menos necesidad di trahado. Bo ta sinti e problematica tambe di locual DPL, Dimas, para nos costa? No, nos mester menos trahado cu hotel, dor di manera cu e sistema ta. Pensando kemen cu no tin un problema di falta di trahado na Aruba. Esey ta un problema cu tur negoshi, den tur industria, cu mester. Bo ta sinti tambe na DPL? Si, 100%. Bo ta haya hecho cu Dimas DPL ta tarde y otro banda awor nos costa ta pensa piki trahadonan gewoon sin mas, algo ta afecta bo negoshi? Well, hopi di in and out di nos industria ta local cu ta tin ta usa compania chikito local unda no tin mesun efecto. Mi sa cu nos mester trahadonan, mi sa cu tin scarcedad di trahadonan, pero mi no a tin situacion, por ehempel, di Guarda Nos Costa, di ningun di nos miembronan te ainda. Loke si nos ta wak ta cu pa un trahado nobo, pa un housekeeper, un maintenance person, cada bes ta birando mas dificil y nos tin hopi tardansa cu DPL y cu permiso. Ne? Ta mira cu interes den local, ban pone asina, cu yiunan di tera mes, kisas hasta yiunan di stranhero cu tin aña na Aruba caba, tin interes pa subi den mercado laboral pa haci trabou aki? No, pero loke si nos ta wak ta tin hopi oportunidad nobo pa local y pa hende cu tin aña cu no ta tin prome. Ami conoce un chef, por ehempel, cu ta bin haci cuminda na diferente cas cu nos ta handle y no hopi tempo pasa el a bisa mi: "Hey Alex, bo danki na industria di vacation rentals, mi tin oportunidad di tin mi mes negoshi, bay duna cuminda di restaurant tur dia na diferente cas, sin necesidad di bay traha na un hotel unda mi tin un salario basico y awor mi tin mi mes negoshi, mi tin mi flexibilidad y mi tin oportunidad di crece den un caminda cu normalmente, si vacation rental no lo existi, mi no lo por desaroya esaki." Overall, VPRA ta optimista cu nos a scucha tur e retonan cu tin pa vacation rentals, cu un gobierno nobo lo trece solucion na tur e retonan aki? Si, igual, nos tur mester traha hunto pa e bienestar di Aruba. Nos mester pa e industria crece, pero tambe pa ta algo fair y pa ta algo sano y pa tur hende wordo beneficia di un bon manera y tur hende cumpli cu requisitonan y cu impuestonan y tur loke mester haci pa haci di un manera corecto y asina tur hende wordo beneficia di miho manera.